Okoorokerigwa nebigori bionsi. Mbuya mono sana omwanchi obore nimaete kwaganyire sana omoroberi bwe chigosori ime ya Ndizi TV ogocha rimo rioka ase ewiki egeikaro kiabe ne rituko ria Jumamosi rituko ria rero gochakera chinsa ikomi ne enusu tonyoru chidakika nke igo goika chinsa ikomi na ibere ne enusu tokorire amang'ana echigosori ase oboime sana na nimaete bono iga chigosori chire chisekenderi echibwatete inse ntamanya aye esekenderi yao nereri yarenge Chiane yarenge ya Sigisi ekorokwa Paul White Boys. Aye yao nabo gontebia inse kende riki, nimbwate aiga rero abamanyi b'amang'ana e chigosori chie chisukuru, goteba ndeke esukuru eyio goikera bono iga nkayire gose ngosori ki emanyekaine nero, mono mono ase orogongo rwa Gusii. Gotebe komo komo, ningotebie korwa Kisii County, timu ki chiria chirende ase emeri ya regional, tobwati na ensemo ya Nyamira nero timu ki chirende ase emeri ya regional, goetera abamanyi toratware aiga ase estudio. Mbuya mono sana naende ake chisukuru chiane togokora buya sana naende ake gotebiwa rero round eye Binto mbirachenchi mono, korende titorakwanera ase oboime amang'ana aria arengete amang'ana e chisukuru na chisukuru chianyarire koba chikoera chigosori chia rero. Ndachake na oyore ensemo yane ya gati aiga, na entunda yaye ya kabere, onye tindeba omwanchi oria agocha ase egetaseni kia Ndizi TV ebikaro bia amang'ana ye chisekenderi chigosori chie chisukuru, nabo otebie erieta riao, na ndake korwa sukuru ki, na ngosori ki eria ndake ore main stakeholder ase ere. Okay, mbuya mono. Ase amarieta nkorokwa Dennis Kengera Omwansa, igo nde omworokia ase esukuru ya Kisii High School, nkorokereria aria, naboigo na omwana michezo. Ase ensemo eria emicheso eria ngotrain abana, ngotoka ase football, natoka ase athletics, naboigo indoor games chinsa chinde nkoratoka nde ororo, mono mono nabo ngotoka, boigo nde referee ya netball. Chigosori echi nachio nkonya koba ngotoka mono mono. Inche goyatebia ase chigosori chia indoors naro ngotoka are maete chire chigosori chiria buna ntobwate egosori buna ya table tennis, ntobwate badminton emechie yao yao nereri, inche ase inche esukuru narenge ekaki eywo, emiaka eria emekoro narenge omweng'e ngateba football yaya rugby yaya, inche nkaenda table tennis engaki eria, timanyeti bono ing'ise gochiesa na Mister Omwanza, timanyeti gose chiseti irenga arambue gose chiraundi irenga, Gose ndanyare koba ginkomobua korwa esukuru are ya Kisii School, ande ake omobwatani ntobwate rero ase estudio, oragotebia amange ensemo yane ya moino pi ntobwate omobwatani bw'amang'ana o rugby, orache koba agotebia erieta riaye naende ake igoro ya amang'ana aya. Mbuya mono, mbuya mono morari. Inche ase amareta nkore Koichore Manduku, abande omwalimu ase esukuru ya St. Philip's Matieko, Musuja Division. Inche egosori yane rugby. Morning and evening, abande buna omworokereria, naende abande buna ereferee ya rugby. Naende akeekwa negento ekiya sana Mister Dickson ere nomobwatani o rugby noche enchera aragerete akaigwa timanyeti okwo nokoragera gose namazoezi gose mbionsi okwo nokoragera gose namazoezi. Okay. Okoragera nkoria endagera eria ya kawaida. Okay. Inche ngokora nde amazoezi korende timanyeti ande ake nabo ekonyarekana yanyara koba gekoba iga. Ekero torakwanera mono amang'ana ye chigosori chia omwaka oyo mbuya tomanye ande ake buna estructure ere yoboteneneri bwe chigosori chiaito. Mister Omothae engaki ya omweri kwarenge aiga nkwarenge omorai ase amang'ana aya ye chigosori eko ase ecounty onye tari esub county nabo ntebi gose nkai kware nkwa retain gose gwatiga amang'ana ya oborai bwe chis chigosori ase chisukuru. Okay, mbuya mono inche ase esub county yane ya Kisii Central, last time ekero nachete aiga estudio narenge buna assistant secretary sports Kisii Central sub county. Konya na serving buna zonal secretary, that time I was serving as the assistant secretary. So ase eround eye iga, abalimu bakarora ng'a mbuya bakore changes ase leadership eywo, tokaa abande ribaga. They are the, the new blood they come up on board so ngasuka maega ake but still ase sports nonde I'm an active member of the sports. So ntobwate another team twabegete ororo togachange leadership korwa ase principals, togocha mpaka the the teachers, the committee that we brought on board. So bado nonde ase sports, because omanyete bagoteba once a sportsman always a sportsman. So aria ase esukuru ya Kisii School, chingaki chinge nonde egetii, gotrain tore abana konya goprepare chiteam ase eng'encho ya championship echiachakire. Ndakekuna egento ekianda ki'ensemo ya Mister Dickson timanya ndakaye mana aye oborai bwe chisukuru ekwoboa gose onye onye toteneneti naki roche oborai bw'entunda eye bwaraniri chigosori chia 2023. Inche tindi morai ase chinsemo echi, mono nare gotaka borai obwo. Inche ngotaka nakora coaching, ng'anchete gokora coaching na ko ng'anchete buna abana bagochiesa. Na baria mbare bagokora oborai lakini mbatema, ngotema bare nonye chibesa chire chinke, nonye resources nchisaini, ngotema bare sana buna engaki ebatemire nonye chisources buna chiachete koera. Totigere esorete tirarora matieko mono ase osori chi'omwaka oyo kai esabari ya matieko kai yaererete gose atamochagete Bono esabari. bono matieko na esukuru enke. Sukuru nkete Naende y'omwalimu. matieko Chisukuru chionsi esukuru nkete eyio. Okay. Naende bono matieko ekero ere esukuru enke, ebe esukuru ebwate estream eyemo, nonye resources chia sports chia rugby, uniform is expensive, it may not be easy ko go come up na etimu lakini inche ngiche na eya sevens, fifteens ting'icheti lakini sevens I promise. I will give people a run for their money. Okay. Yes. Omwanche omoreri andake oyo amekane buna Mr. Dickson omobwatani korwa esukuru ya Matieko mono mono egosoria rugby namoroche kare ere efari ase amang'ana a rugby togoika ase rugby natotebie amange naende tobwate Mr. Dennis Omwansa omwalimu amang'ana a biology, chemistry ensemo eria ya Kisii School amang'ana a mitochondria nayiete eri nari ng'inyorete rioka korwa ase amang'ana a biology na chemistry Naende ake nainche ndemo Stephen Captain 001 inche nonde aiga, batoe obosemi bwabo igoro ya keri kere kegendererete. Korende igoro ye chigosori chie chisukuru, ndake torachakere korigereria egosori ya basketball, yatoire omong'uso oyo bene ase ecounty ya Kisii, naende ake gati chisukuru chiria chiaigete ase efinal, namo na esukuru ya Kisii School, amo na esukuru ya Cardinal Otunga Mosocho. Na rero iga, Ehistori ya bunu. Goika toikora ngotebirie ng'a obu nehistori eyio, na histori ki yarenge ororo goikera bono iga, korende ndagani twende ensemo ya kabere ya histori tororandake egosori ye chiquarter final chia basketball, ntobwate egosori gati y'esukuru ya Nyanchwa Boys yabegete chiuniform chia green gose machani bakonyeroka, yare kogosoria amo nesukuru ya Cardinal Otunga Mosocho ase ensemo yabo ya inka ya Nyanchwa Boys, egosori yarenge eng'ororo ase esukuru ya Nyanchwa Boys Konyara konyora chipointi gose ebikabu emerongo etano na bitato na bitano na bibere, 87, ase esukuru ya Cardinal Otunga Mosocho yayebwate ebikabu emerongo etato na bitano na bibere. Togende ensemo ya kabere ase tororane naki obogosori bwarenge gati chitimu echi ibere. Ke omwancho omorere ekio nache ebicha korwa ase egosori ndagani toirane ase mage egosori konyara koera aborokia bonsi mbabwate amang'ana aya ogoteba buna tokoigwa korwa ensemo ya kabere ya estudio. Eh, hii game haikuwa rahisi, ilikuwa ngumu. Hata ukiona vile tulianza, Cardinal were competing with us but tulifanya a lot of tactical changes especially on the way we are playing our offense ndio tukashinda. Otherwise kama tukuwa tactically correct ingekuwa very tight match, but our tactics they, they have a good player anaitwa Juni ambaye ana train hapa. Tuliamua kum, kumchezea box box, it means yeye anashikwa asipate mpira, ndio tukapata momentum tukawapiga. Yeah, tulicheza mechi moja jana tukashinda 110-20. Ilikuwa game rahisi sana against Nyantrago. Nilijaribu kuweka hata second team bado wanafunga baskets. So singeweza kuwasaidia. But this one nilikuwa nataka vijana wapate more experience for the next game. What I was doing, nilikuwa nafanya mazoezi ya Kisii, especially playing Kisii in the finals. I wanted to play out and see if those players are going to work against Kisii School. So basically I was training, ningetaka kuwapiga na mia kwenda juu ningewapiga. So ni mazoezi nilikuwa nafanyia Kisii School that we shall meet in the finals and I tried to play what we shall play them before we play them. That is on tomorrow on Saturday. Tumeng'ang'ana iwezekanavyo kwa njia moja au nyingine, maana tunasema kila wakati lazima tuanze mahali fulani, kisha tuendelee na kutokana na yale ambayo tumeweza kusoma. Tumeweza kucheza jana na shule ya Kisii School ambapo walitushinda kidogo tu, ndio maana tukawa nambari ya pili, kisha baadaye tukasoma, tukaweza kucheza na Nduru tukawashinda, tukawapiga kwa kipigo kikubwa. Kisha tumekuja hapa, wameweza tushinda kidogo, ingawaje tutaendelea kila wakati kusoma. Ni kusoma katika hii mchezo na kuweza kuelimisha ama kuweza kufanikisha talanta za vijana wetu. Ndio maana tuko hapa, tumejitolea kama sisi walimu tuweze kuweza kuwaelekeza wawe kwa njia zote, ambapo iwepo kama atashindwa sehemu hii, huenda akafanikiwa katika sehemu nyingine. Andake nayo tawe birengerio biote bandake omorokia omonene bwa esukuru gose ekocha bwa etimu ya Nyanchwa Boys mogende buna Kefa Mogire agatebia gosori bagokora amaegia iro chifinal chia rero na ase rero na amaegerio ayio bare amo na esukuru ya Kisii School andake ase egosori eyio nigo esukuru ya Kisii School yanyara koba gekonya ikore esukuru ya Nyanchwa Boys ase chifinal echio ase chipoint gose ebikabu emerongo etano na emo na bitano na ekemo 66 64 yarenge ang'e sana gaete chitimu chionsi ibere ese ese engaki entang'ani pi nigo Nyanchwa Boys yasiririe final ase yarocha kobua final ya rero yarocha koba gekobua entunda ya gatano buna abanyankongo be chigosori chia basketball Kisii County kebwatekaine korende rero iga nigo Kisii School yatenenie erekodi eyio esukuru ya Nyanchwa Boys. Tokera aye omwarimu o Kisii School naki egosori eyio yarenge? Mbuya mono moraria, egosori nengiya yarenge. Naende nkagete ase ndero ritang'ani esukuru yaito ya Kisii School ya basketball team yanyara koba kegoikora etimu ya Nyanchwa Boys. Ekero okorora twagete chigosori echi during the sub counties, Nyanchwa batogwete, they beat us. Ase ebikabu biria nkonya gokoinyora. Margin was around 10. Okay. Chinyige chiarenge more than 10. But rende echallenge yarengeo ase etimu abana baito iga aria konya ntwabwate organization engiya, onye abana mbarakore amazoezi amaya. Ase etimu ya Nyanchwa, etimu iko na uzoefu, konya bachire chitournament chinyinge, naende babeire bago play all the time. Mbarositie bakabeka flood lights, they could practice at night, eyio totabwate. But rende after batoitete togacha toka make internal reorganization, tokarenta egetii tokabeka chitaya chiaito botuko. Okay. Buna abana buna bagende half term, Eh. abana baria mbachieti bagende bonsi. We also had injuries, abana abwo mbaagete during the nini, coz ntwarenge sure twa qualify gochia ecounty, so ntochieti ko risk their injuries. So bagatigara bagakora team reorganization. Tokamenta also coaching power. Kwarora omo deputy principal oito Ayeko was there, omo he is teaming up na Mister Okumu. So abana baria bagakorire drills during the half term, etimu eria ega gel together and they were psyched. So they had agreed ng'a Nyanchwa tegocha gotoetera seito. Omanyete botambe ke kende gionsi kebwate omochakano. But I want to promise you moving forward as we check our team in basket, Kisii School will be a force to reckon. Kefa, coach ore omuya sana ase basketball nyanchwa, goika ache ebange buya. Ekobera the standards have been set and we hope if we meet in the region, we want to repeat exactly what happened. So the team is good and usually ekero watch ekero omanyete okonya ko win all the time. So naye ekero omonto akorigereria, there are tactics chiayare gotumeka initially yagera onya gotosokia. Okay. Otambe Kisii School gaki na nyanchwa basketball. Usually eh, first quarter Kisii School egotoka ere bosio. Second quarter Kisii School egotoka ere bosio. Togoika third quarter Concentration. baansa gosuka ang'e. Togoika equarter ya omwaria botambe the fourth quarter nabo bagotobwera. So rende we had mastered his tactics. Agocha otobekera fouls ase key players baito, negemo egendererete goika equarter ya gatato arusigwe ororo. Onyora ni easy going. So we were able to mix up our players very well and all of them finished the game. So twachaka na egapu eria ya kawaida more than 10 baskets, around 5 baskets, that gap was 10 to 14. Yaika the fourth quarter twa lose concentration akego but we were able to hold on. Eh? Otherwise we were to beat them by a big margin. But rende kudos to coach Kefa because he's brought up a good team in Nyanchwa Boys and he's also trying to uplift the standards of the basket. Because he are already benchmark, we want to do better than him. So ekero togokora igo toko improve egame. But rende kudos to Kisii School team because they are the men of the moment. They are the champions in the county. Ndake ekiagoteba nekeene, ndake Kisii Kisii School enyare gokora oboonchoreri nekeene narenge ase egetina yaba omochengo omonene sana. Gochia ase abaorokigwa b'esukuru ya Kisii School magega magega y'okobua egosoria eyio ase embaka omoprincipo obo oyio ore Mister Fred Mogaka nere norenge getii Inyora buna nde Fred Mogaka nere omonyakerogo bwe chiprincipo chionsi ase ecounty ya Kisii ande akekora buna ande ake Kisii School yenyarire kweroseria erieta mono mono ase egosori ya basketball korende okoba ecounty ya Kisii egochia koba abarigani begekombe eke kia regional nigo esukuru nonya esukuru ya Nyanchwa enyare koba kegoitwa nechi koba ensemo eria ya regional buna first runners up korwa ase ecounty ya Kisii. Ekero tokoenda ase aye Mister Dickson, naki ntomanyete Kisii county ase engaki entambe nebwate chisukuru chiria chibwate dominance. Ekero okoigwa gose nandball kwagokorengereria tu ndonyo, okoigwa sorry ki kwarora isiko lakini korende with the rise of new champions ng'encho ki ebwate ase ogokina gwe chigosori chia Kisii county aa? Now, rende chigosori echi twachirokire ng'a elite sports, basketball, rugby, handball, chingaki chiaetire chinyinge, handball has been played by Kisii school, Cardinal, these big schools. But you can realize now, chisukuru chinge buna chia Bondonyo, chia Bosameta mixed, they are coming up. I'm happy that now competition is going, going up. I hope it could replicate itself gochia ase basketball. Ase totware esukuru buna Matieko iga aria, eche esinyunte Kisii school and I'm also praying and asking stakeholders nonye ministry ya sports, facilities chiria chisukuru echi chinke chibe developed. Gochia ase sub county schools and county schools so that competition the talent that is there etalent eria ere ase chisukuru chiria chinke ebe enyare koba egokora ki kegoo gekoba gekoba seen. That's why nateba ng'a bono tobwenerete konyora facilities these small schools it is a good gesture by the way na egento ekiya sana ng'a chisukuru buna chia bondo onye handball they can beat big schools like Nyabururu and Ichuni I'm happy about that. As a representative of the small schools. Eh, chairman of nini small schools naye naye chairman of small schools okay Speaking on behalf of that, noche nonya rugby, eh, actually up to now, skuru enke tego beat eh, skuru buna Cardinal, Kisii School, Nduru, notema because this game requires that eh, netagete Me- mental strength It, it requires na a lot of, brains it has got a lot brains of tazana brains ebwate chigana etegete obongo na obongo obwo entry behavior obongo obwo gotoka chisukuru buna kwende tiakoboria mono okay eh, chisukuru buna Cardinal that's where all the years you can see rugby is only Kisii school Nyabigena Cardinal Sameta sometimes lakini egochigocha yakora ki yasira Echallenge tobwate bono buna for example toche bono Ndonyo is doing well in handball because omwalimu gete oroo. Omwalimu oyio okore esukuru yakora ki? Yasira. Omwansi gocha korwa Kisii school Football esire. football yakorire ki? Yasirire. It should not be personality based so ng'a it depends on a particular person. Egwente koba a tradition. Naye ngotebia omwansi etradition ya basketball buna eyonde mogire anyebegete nyanchwa etoke Kisii school. That when you come to Kisii school you know iga egwacha epowerhouse ya ya basketball. Handball teri more on big schools because even small schools do very well. And when you get a school like Ndonyo, you know Ndonyo is a county school. That's why I, call, I, I don't call it small because it, it has grown a population, it might be big, lakini the status of the school is not like Kisii school or the others. Mothercare School muna Ndonyo does well in handball. It motivates schools like Matieko, na Chiachi to bring up an handball team, it motivates. But I'm asking our principals to invest more in sports because muna CBC gocha, it, it, it will go on, on the talent way and the competition on the talent way. Ndakere benge abanyana ko bagotwa ebiya sana agokwana on behalf of small schools timachi small schools gose nchire ororo Mr Dickson ere bwekochimanyete korende bono chingaki echi echio andake nasangete bene na omorokia omonene bwa etimu ya basketball ya Cardinal Otunga Mosocho ase eng'encho nebwate abana abange nebwate ecourt korende ninki gegokora andake esukuru ya Cardinal etari gokora buya ase amang'ana yarengete basketball andake kwande goetania ekerengo keria kia chisemi final ase ecounty ya Kisii ake tore na ensemo ya kabere ya estudio toigwe ebirengererio biaye. E, kwa msimu kama huu labda ningeweza kusema kwamba tuna mambo mengi. Unaona, uchumi umeweza kudorora, kisha utagundua kwamba mashule mengi yanajaribu kutafuta Kutafuta hela hapa na pale. Sikuwa na vijana wangu wote ambapo wengine walikuwa wameenda nyumbani kwa minajili ya karo. Kisha utagundua kwamba wazazi wetu angalau wamefinyika kidogo. Ndio maana unaona tunajaribu kukuza kwa njia moja au nyingine kuweza kukimu hawa wanafunzi waweze angalau, ingawaje maisha ni ngumu kidogo, wawe watu ambao wanafanya nini, wanaona maisha baada ya kila eh, kituo. Mwaka ujao ni sehemu zipi ambapo za timu utaenda kuimarisha ndiposa uweze kucompete outside Kisii County? E, tuna sehemu kidogo kwa sababu safari yetu imekuwa refu sana, ambapo iwepo kama wewe ni mwana mpira wa vikabu utagundua kwamba tumetoka mbali, ambapo utaweza kujua, kwa mfano tumeweza kufifia pale na hapa, lakini kwa njia ya kujitaba hapa na pale tuna tunaendelea kufika. Chingaki chiacho nasangana ke Mr. Kefa nasangeri kera korwe ase eng'encho bagokwaigure chinkwana chia rero iga ndake chigosori chibuna basketball chabere chisukuru chiri chinene buna agoteba chiria chibwate chi basketball court chibwate numbers chibwate discipline yogo train ase ebitina ebike sana ime ya Kisii County chisukuru chiri chibwate standard basketball court sana ke Kefa mwingine nasange ebirengeri biaya igoro yake kera korwe rinde e culture ya basketball tebe ase chisukuru chinke chioka korende ebe ase chisukuru chinyinge. Kitu inaweza fanya number one, basketball is a very technical game, haina coaches. So if secondary schools can insist on training coaches, sometimes to train coaches is not very cheap. The schools do not train coaches. So kama shule zina sponsor macoach waende for training, standard standard juu. So huwezi train basketball and you've not been trained to be a coach. So ndio shida kubwa. We don't have trained coaches in Kisii County. And anytime you have a good coach, anakuwa stolen to go to other big schools. So za hapa zinabaki hivyo. Najua kaunti imeongelea sana nini centers of excellence na sana sana huwa ni mambo ya soka. Ni kitu kinaweza fanywa na serikali ya county, kukuwe na more facilities za basketball na hata nini hii culture igrow kwa county. Number one, our county government has not invested in sports. Kama jana nilikuwa na complain in social media that we have Kisa Games. Kisa Games I meant for juniors under 25 who are habitats of the county. Kisii County for the last 5 years hatujawahi ienda. So if the county government does not even invest in their players playing, we cannot develop basketball. So I do I wish that our county government, our driver who is Simbarati, atusaidie so that these players go for the Kisa Games, from there can develop our talent. Hao sasa watu watacheza hapa vizuri, wakienda kule kwa community, even the county government is not supporting them to play. And then number two, we don't have a public court ya basketball. Naomba county government watujengee uwanja pale Kisii Stadium ya basketball pia so that we can develop basketball in Kisii County. Otherwise we have only school fields, public fields hakuna. Andake bine ebirengeri biaye birikera korwa ndake chigosori chikoba chigokina korwa iga ase ecounty ya Kisii na konyara koba chigosuka bosio korugoro chitimu chinga na nyora ndake onyara mbono kobwatana naitu aiga negetaseni kia Ndizi TV morubiri bwe chigosori tobwate ababwatani korwa ase chisukuru chiaito chiorogongo rwa Gusii aiga gotebia amange igoro chigosori chie chisekendary chinyarire koba chikoera ase ekerengo keri kia chicounty ase andake amatuko are bose torachigotwara chigosori ase emeri ya regional na omwaka oyo Mwaka omwaka oeta chigosori chikoba ase emeri ya Homa Bay County chirachikoba ensemo ya Kisii County ribaga ria bene mono sana gocha iga ase Kisii County tochikwenda omotimoko moke igo tokoirana ndori ase oboime agosoria handball naki egenderete gokora ase ecounty ya Kisii ase oboime naende ake gochia bosio ebinto chisukuru chirongo rwa Gusii chirakore inde chiamereranie ase keboikeranu mono mono chisukuru chiakorwa ensemo ya Bogere echio ekero yaikire ensemo ya regional chibe chiachiengire engaki enyinge. Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti isano na ibere inya isato isano na emo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo erio togoikere gose ototarere ase chiabisi chiaito echio chire ase enyomba ya Brighton Apartment eyio ere bosio bw'echiro ya Embassy ekero okogenda Nyakoe. Expert Yomo Driving School nesukuru y'oborundia bwe chigari ekorwa amaigerio y'ebirasi ao ao ase amagori ao ao. Abaorokia nigo babwate obomanyi boisaine, naboigo mbancheire nekeombe ki'obosombi bwa para, NTSA. Ase ekerasi ya B, nkorwa tore amaigerio y'oborundia bwe chigari chia manual, automatic, gose manual na automatic ase oboamo, korundia chigari chinene buna chikanta, chipigipigi, naboigo chigari chi'obosombi bw'amatatu buna chiNissan. Ebirasi nigo bigochaka ensa eyemo ya mambia goika chinsa ikomi na ibere chia mogoroba. Nokoigora ngochakera rituko ria Jumatato goika rituko ria Jumamosi, ase rituko ria Jumapili tosiegete. Ekioganeirie erio gochaka amaigerio, nekebande kiao, epin ya KRA, eaccount ya TIMS, naboigo eblood group yao. Nkorwa tore oboraro ase baria bakorwa are gose baganetie koba ang'e nesukuru. Nigo togotoka ase omochie o Keroka, ang'e nebenki ya Cooperative, ensemo neduka enene y'okoonia chisoda. Ase amange, twakera esimi goetera ase enamba, enoti, isano na ibere, eyemo, inye, isano na ibere, isano mara gatato, isano na isato, inye, gose enoti, isano na ibere, isato, ibere, ibere, isano na isato, isano nemo mara gatato, isato, gose enoti, isano na ibere, isano na ibere, isano nemo, isano, isano na ibere, eyemo, enoti, enoti, isano nemo. Expert Yomo Driving School, we teach you drive. Kisii Impact Institute of Science and Technology ni chuo ambacho kimeidhinishwa na Wizara ya Elimu kupeana kozi mbalimbali. Katika sehemu ya kuwezesha vijana wanatoa kozi kama vile hairdressing and beauty therapy, electrical installation, plumbing and pipe fitting, motor vehicle mechanics, fashion and design na kozi nyinginezo. Pia wanatoa mafunzo ya wanahabari kama vile journalism and mass communication, video shooting and video production, audio production na zinginezo. Wanazo kozi ambazo zinatahiniwa na Kenya National Examination Council NEC na ni kama zifuatazo: Secretarial Studies, Information Communication Technology, Social Work and Community Development miongoni mwa nyinginezo. Pia wanazo kozi zinazochukua muda mfupi kama computer packages, cake making, music production na zingine. Wako na intake kwa kila mwezi. Wanapatikana mjini Kisii katika jengo la Twin Towers ghorofa ya kwanza. Unaweza wasiliana nao kwa kuwapigia simu kwa nambari 0705773142 au 0784663693. Pia unaweza wapata katika mitandao ya kijamii Facebook au Twitter, Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ni chuo ambacho kinakudhamini. Welcome to Kisii Impact Institute of Science and Technology. Kisii Mart Mega neduka enene y'obonchoreria ekoonia ebinto ao ao. Aye tata gura ebinto kumbe ebinto ebire rahisi iga. Tobwate ebinto bia electronics buna chifridge, chidispenser, chi-washing machines, TV sets, chi-generator, chi-microwave, chi-woofers ne chinde chionsi. Etiri nkoria nkoria ngetiri bwana tong'aki gose ndusiza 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 etiri ntagete nene narigereiri mpaka nabeire omouko kai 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 eh nkoro kere kere gento DSTV nero digital ekerango nsiberango Ntobwate ebirogo ne chimesa chia dining, chisofa sets, TV stands, ebitanda, coffee tables na ebirogo bia bisi. Ebirarero buna emeito y'ebirengo ao ao, chiduvet, amarangeti, chinet chiogotanga chiumbu ntobwate. Kai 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 Eko aye yani inche gocha jomete gocha gotiga gochaberi si bedroom njirarara sitting room mara moja Chianga nchiro chia latest design, echiabana, abasubati naboigo abasacha. Bono ango surprise bochaberi eyange engiya ya masikani eye niyo ogotengera nyomba iga aria ekitore nyomba aria yamoko rahisi ai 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 omuthiere eye inche nkoira gaki nyembekera ngo matembo oyo ababisa bangonsekera kaibare baba mbekera nge ebinto bwangu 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 yani riko nanyorire rahisi bono omoito oyo kumbe ebinto nobirema ebinto moito onyorenge bono. Kisii Matimega bono nkorigia ebuku ababisa mbache kong'ita buna nagorire omotembe iga. Ribaga ri'okwegeka chigari ndiro rigare, naboigo oborendi boisaine. Nigo togotoka ime y'omochie o Kisii, epaara enene ya Kisii Kisumu, mbarabare namagacho a Kwanza. Inchu Kisii Matimega iga mogore ebinto ebire rahisi bobe nero goswana mokane gaki. The only Manseva in town. Maete chibesa nkoruku chire amarieta amange sana, ekeboko, orwenyi, you know, amagomba. Ntunda chinyinge akarangeria omwana omwabo, bono chintunda echi chinyinge make use obwoyo mbotakeire, esukuru chiaigoirwe you know, abana mbatakeire ebitabu, omonto nkwebware chiribu iga ikomi, kera rituko omonto nkobware 10,000 na Mwiso bw'ewiki elifu mia mbili ogopocket bw'esiko ori my friend, aye ng'ai ogotigara? Okobua nakwo omogoko oo aye. Igwa, igo okogenda ase esimi yao ya komo. Genda ase baby, business number 8888090 igo rioka gwakorire amang'ana ayio. Okobeka Emia eyemo yoka iga. Buna okobeka chintunda chinyinge, echansi yao y'obobui iga ere igoro. Chintunda chinyinge akarangeria omwana omwabo. Bono chintunda echi chinyinge, make use. Egosori eye y'okwebwera enengo nigo yancheire nekiombe gia PCLB nenamba ya 002660. Egosori eye ney'abanto bare emiaka ikomi na etano na etato gochia igoro. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Mbuya mono omwanchi omore ase kobwatia omoroberi bwe chigosori ime ya Ndizi TV. Rero iga twagete ekambi ogokwanera amang'ana arengete chigosori chie chisegere chigendererete kobwata inse ntomanye ande ake mbaye baria bara represent Kisii County, Nyamira County ase chigosori echi ekerengo keria kia regionals ase ensemo entang'ani. Togokwanera basketball ase baria bare county champions bare Kisii High School namba ibere nabo baranyare kogenda ensemo ya regionals ere Nyanchwa Boys. Eyio rituko ria rero Banyara goikorwa ase chipointi emerongo etano nemo na isano nemo, 66, 64, egosoro riarenge enkong'u sana ensemo eria ya Kisii School. Ase ensemo eye ya kabere ntochikorire mono mono basketball ya abasubati mbarabwo baria baranyare go qualify na kwenda ensemo ere bosio na gati yabo na esukuru ya Ndonyo Mixed ensemo ya abasubati babo ase esukuru ya Ndonyo Girls Secondary yanyarire koba gekwa koba ababuya ase entundu ende naende ya handball ye county ya Kisii. Korende toraika toraika ase esukuru ya Ndonyo ase egosori yarenge ase esemi final egosori naro yarenge entindi nigo esukuru ya Omobera yanyarete koba gekonyeengera esukuru ya Omwari Mixed Secondary korwa ensemo ya Bonchari ase egosori ensemo eria ya handball togende ensemo ya kabere ye esukuru tore chibicha korwa ase egosori eyio naende ake omworokia omonene bwa Omobera ninki abwate ki ogoteba. Kwa majina naitwa Geoffrey Mayaka, kocha wa Omobera. Hii safari ilikuwa ngumu kwa sababu timu zote tumecheza nazo sio rahisi. Kwanza yenye tumecheza nayo quarter ilikuwa ngumu hata kuliko yenye tumecheza nayo semi final, lakini wasichana wamejikakamua, wamejitupa na wamejaribu. Sasa wameingia fainali, tunaongoja kesho tuone vile watafanya. Fainali timu tunakutana nayo ndio iko defending champions, kwa hivyo sio timu tutasema ni rahisi, lakini tutajaribu. Tunataka kuchukua hiyo kitu, ilikuwa yetu ile tu last time hatuko hapa wakachukua. The previous time tulicheza handball sisi tuliqualify kwenda regional. This time tumekuja na tunaenda regional. Andake omwanchi omorere echio ne chibicha korwa ase egosori eyio yarenge enkong'u gati ye chitimu echi ibere, andake ase chiare korwanerera omonyankoko ase egosori. Andake inki oratebe igoro ya chisukuru buna omobera, omware, kera chigoika ekerengo ekio buna chie chisemi final? Mbuya ase handball abaiseke, ecoach ya omobera specify Mister Mayaka is an experienced coach oberire aria ase engaki entambe. Naende ecoach oyo nere oria ogotoka leg boy ya abaiseke, orakire nigo ataramake gochia nationals but he is ne coach ebwate experience. Omobere ayaakire handball ase emiaka emenge, usually yakabeire omobera amo na kegati, senior chief ya Kisii Central. Nokwamba korora ake na kegati yachire inse sana, nonya na abana bachire inse mbabwati mbabwate team gose bwango iga mbabwate team bakorenta nini. So omobera nere egotema, tiga rende ekero narigereretie omochiaso bwa abanyaroka baria b'omobera nore na nsachine nore nsake, mbaratwara uzoefu engiya ya ogokora epractice maybe nase eng'encho natwarwete covid, bono transition eria ya etimu yarenge ororo ritang'ani, gocha iga there is that gap. Batebete takaete omwaka oeta, mbarenge ase edition ya omwaka oeta bwe chigosori chie chisukuru. Mbarenge ororo. So mbono baansire kwebanga ase eng'encho y'ogocha. Boigo omwari korwa ase Bonchari Kisii South, omwari ne etimu nero naroche yare goaka buya sana engiya, ti omwari boigo ngoaka bare chigosori chinde is a sporting school ase soka mbare ororo volleyball ngoaka bare, naroche handball etimu yabo nengiya. Nsa chinde egento kiagerete mbanyara goika ase efainali nase eng'encho ya uzoefu, the spirit of the champion. So mbono bare gocha, they tried their best bagatema lakini ekona bagakengerwa gochia omoerio. So mbabwate uzoefu bwe chitimu echi nene omobera chikonya gotwara. Naende onye omanyete nero last time yarenge region, so mbabwate the spirit ye champion, they know what it means to win that match. So omwari was a good team, but rende aria nabo baigete Baka miss that cutting edge, uzoefu wa kucheza na kushinda finali kwa county. But rende ase okorora kwane ase omochezo bwa handball, chisukuru chinyinge especially nonye ne echi chiaito chinke chinke, the game has gone up. Standards chia handball ase ecounty yaito chiatemire gokina and we are seeing chitimu chinyinge chigocha chikorekana chire very much competitive. So ase bono iga ase okorora kwane Ndonyo deserved. Mbarenge ororo bagatumeka that mentality yokowin bachete region so mbabwate that hunger ekagera baka fight baka win esemi final babwate yarenge enkong'u ase esukuru ya Nyabisase they were favourites the players were good but rende because mbachiete last time region I think ekio kekabakonya kiabaeta chinguru ase eng'encho yokowin ekolift etrophy ya handball ase Kisii County. Naki ekero agokwana egosori gati ya Omobera na Omwari Mix nigo igerete ase etimu ya Omobera yabwate chipointi emerongo ebere na eyemo, esukuru ya Omwari yengeretwe buna Omwari Mike agoteba ase yabwate chipointi ikomi nakoirera etimu ya Omobera konyara goika chifainali. Korende chingaki echi echio ase esemifinal ende abande batebete buna yarenge buna efinal egosori enkong'u sana gati ya esukuru ya Nyabisase yare kogosoria amo na esukuru ya Ndonyo, egosori eyio enkong'u sana nigo etimu ya Ndonyo Yanyorete obobui bwe chipointi ikomi na inye ase ikomi, esemi-final yarenge enkong'u sana tore nesemo ya kabere ye studio, torandake naki obogosori bwarenge gati ye chitimu echi ibere. Omwancho omorere nabo bogosori bwarenge gati echitimu echibe egosori yarenge enkong'u sana korende bateba abande bateba the best team lost andake Mr Dixon ndagera kore egosori buna eye iga andake nakio kora because Nyabisase abeire omogeni ochire ase egosori eye ase chi level ye chi semi final is the first time tokonyora ase semi final esukuru ya omobera omwari nkora tore amanyinga amayia achakire gosoa ase chisori chiaito mono mono handball ya abasubati. Nabo nateba mapema ng'a ekero egosori ya handball yasoire ekenyoro ime, ekenyoro ime meaning sub county schools, ecompetition ekogenda igoro. Narigereria nkara nonye training ya referees in the clinic, handball yachakire koba buna football. There there are so many people want to train in handball, there are so many people batagete go train referee ya handball na coaching. So the the abalimu baria naroche abange batagete go train, gochia go coach handball they were many, I was expecting this. Ecompetition yachakire koba igoro, and bono esukuru buna Nyabisase they were coming for the first time. Ande ake confidence yabo yarenge nabo benyorete ase bata bataburaneti kwenyora though they were good players. But sometimes inexperience nkoreta ere etimu tegokora buya. Esukuru ya Ndonyo nebwate experience konyora yakunire regional nemanyete obuya bwa ogokora ki? Bwa okobera igoro aria. So mbare motivated mbamanyete nki baraumere motwe eria. However, after abana ba Grand Boy buna abaiseke after form four ng'ai bagochia? Abana ekero ba Grand Boy what do the talents go after form four? Tochi bono buna Ndonyo yakire buya, abana bache bakore form four, handball ne do they continue playing handball? Nkorenda bare goaka handball ekero bakorire esukuru? We are happy for the competitions, lakini ekero abana ba transit korwa high school bakogenda chicollege mwaka bare handball, ntobwate handball on the ground here. Ase tari etalent etobwate egosirera, twanyora abana baito bachia goaka emopira echiclub. Bono obobe tobwate mbori ng'a emotivation yabo na ogoaka high school babwe, na intwe abaremi togoaka ng'a abana baito ng'a nainche natang'anete lakini korwa abwo bwerute igo ntobwate club gose ake handball ntobwati. So I could say ekwende federation ya handball eh, sensitization gocha nse aye eche epick talent yaito naintwe tore abana baito korwa gusii iga bagoaka omopira arari, abaiseke bagoaka omopira handball international level ne chiclub. Lakini ribori riakoboria aye Mister Omwanza goetera experience ki yao, networking yao naki, laki richibu riao inki kerabe ande what next kera abana bagosoiri ee, babure nonye regional ee, what next ase omwana oyo kore ki eka arorire ngesire ase eng'encho aborwe abanto bagochi komosegeta in the next level naende otigire. Ande inki oroche kerakorwe gofill egap eye ere gati yabo? Abwo mbuya ekero nkorigereria buya mono I'm back at Nyabisase. Nyabisase is a very big school, ne esukuru yakorire buya, tari handball yoka yarentire abagosori abaya, lakini nigo yabwate mpaka basketball korwa Nyamache sub county. So ekero nkorigereria omochieso natwamba gokwana riria, chitimu chiarenge chinkong'u ase handball mono mono ekero okorora, yarenge ndonyo, lakini Nyabisase brought excitement, ekero kware korigereria omochieso obo, there was beauty so there was excitement about them. Bono omochando twanyorire omonene nsa chinde okwamba korora, neri na nsa chinde they could be having abana chitalent abaya chisukuru, Lakini ntobwati scouting na continuity. Bono na bono oranyore nyabisese yaoroka omwaka oyo iga, ntomanye na omwaka omoyio mbache baike iga iga, so continuity. Esukuru buna omobere nonya mbakoreti buya mbaike efinal, omobere mbabwate scouting mentality, bakorora omwana oria okorire buya class nane, ogoaka handball, aegwe aga scholarship, ogende esukuru iga aria osoa form one, Kwansa gotrain nabande buna reserve ogoika form two osoire etimu nabande bacha igo. So eyio ekagera egakonya omobere yagenderera. Lakini bono tweborie ase omocheso bwa handball nonya na echinde buna chiabo netball na echinde after abana aba iga baakire high school twarorire talents chiabo chingiya. Nsa chinde mwana oyo iga tanyoreti ribaga riokogenda ecollege, tertiary institution. Omanyete ase gotokochire buna university, nabo akogenda aria university akore ki? Agenderere omochieso oria anyore there is room akogerwe etalent yaye. Bono abande bagotigara iga iga, ekoba echallenge ekero ntobwati clubs chiasetwe iga iga, na efederation na chiabo handball, netball, ntobwati chitimu chia korusetwe iga iga. Bono okonyora abana aba etalent yabo, ekonya gosirera gati kabere ime iga. Bono yagera tekorenta a lot of excitement, ko encourage abana bande bakore ki? Baanse gotrain omochieso oyo. Ase korora bono buna soccer. Ntobwate emeseri chitimweri chia Gusii, ntobwate Gusii, ntobwate Shabana. Bono omwana ogoaka omopira buya buya at least naroche na there is a edaraja nere nse aria ang'e agosuka ake igo, anyore osoire ejunior team ya Shabana gose ya Gusii. Ekero asoire iga aria bono at least nabo agoansa kogrow anyore epathway ekomoira ase ase national team. So what we are encouraging especially federation ng'a togo produce the young talents. Toteme korora especially handball because it has brought excitement, omworokia gakwana Dickson na during the training ye county, abalimu bare go train handball nasoete ororo nachincheti go train ororo, ebarenge almost 100 so showing there is that excitement in this game just like in football that people have a lot of interest. So toise gokora investment especially ase county yaito, to produce a training ground, torosie eteam, a senior team, abana abakoro bagokora chisecondary, Basoa iga aria buna ejunior team, erinde bagenderere kogira oti atare nabo bakonyora basoire ase national team, and from the national team nabo bakonyora ribaga onyorire ochire the other countries erinde banyare koba ko make a living out of their talent babwate in sports. So ekio nakio egento ekero ndoche na that is the gap tobwate ase Gusii iga iga. Chisukuru chia other sub counties in the region, ntobwate Kisumu, ntobwate Siaya, Homa Bay, Migori, they are slightly better, bakonya gotobua abwo twaikire iga aria, ase ki? Mbabwate systems, mbabwate clubs, mbabwate chileague. So bono okonyora na abana abange mbabwate that interest na curiosity amaete na nkoaka buya na tokogenderera gose tokonya ko win, ninche nyore ribaga nsa chinde chimbeke ase eclub kia region ya Kosovo iga aria, kagosoa eclub keria, onyorire ribaga ria okoenda trials ase national team gose eleague ya national, yagera bagenderera. So ntobwate that gap ase chisukuru chiaito chia Gusii na continuity yaito tokoreti ki? Ere engiya. Alafu na coaches abande gokorera these other schools which we have seen bachete the newcomers. Scouting is very important. Ntobwate primary schools chiaito, Abana aba toise koba scout buya basoa form one, you can have that legacy ye esukuru gokora buya ase omochieso gete because nabo bono abana aba bagosoka bakorwa ororo abande mbaroo bagenderera what Kefa has done in basketball. Buna bono iga Kefa no noseri form four na form three bonsi omoe like around 2 3 months nabo okoe team. Naende abwate etimu naende Ekero era nabwate compete etimu naende. ende, gokwana ekero gwake Cardinal, nagarete timu 3. Oche oche konyetanga tefunga chorende yafunga bado. Eh, naende bado yabua, still abande barigerereti. Eh. So scouting itaweza tusaidia na tonyore boigo to create that league eh, nini federation toenansie abana baito bakorwa high school basororo tokobakonya. Ndake bire ebirengerio ebiya bia Mister Dennis Omwansa, omwalimu omonene gose coach bw'etimu ya Kisii School, Kisii High School abaorokigwa nere head coach yabo, Goteba ndake ebi ngati ebinto birakorwe konyara kogendereria chigosori chiaito, naki na kera omwana akorire esukuru onye kabwate ekeegwa, ngosuka are gose ntara Dickson ribaga ndasome chinsemo chiria chia Facebook baria baria bagotobwati, nindoche iga Nancy Kerigi agoteba keep up the good work, mbuya mono Nancy Kerigi. Ndoche iga Charles Lwanga Ogato agoteba buna omwarimu Charles Iwanga korwa Keng'uso niko ndani ya show With my wife Jacqueline Kwamboka sibanduki ng'o hata kidogo mbuya mono sana ndoche eyio ne efamiri nanchete chigosori ekero egento ekiya ndoche iga Rebecca Rebecca Magara oteba buna am watching live from Bahrain achio no chinse chia amache eng'umbu ande ake bagendererete kobwatia ensemo eria ya Facebook online ndoche iga ekiongozi Zephania Onserio agoteba buna korwa Riana Bonchari mark me present korwa ensemo eyio ya Riana Riana ward noe omwarie koru next time nyesugume estyle gete iga tare esukuru aria ande agotera gose mbaike chifinal chia handball nindoche iga Eric Momanyi Osoro agoteba korwa Keumbu Ritaro niko ndani mbuya mono Eric Momanyi gati ya baria bagenderete gotobwatia ase ensemo eria ya Facebook live naki toranchi kogenda omotimoko Mister Dickson, nimanyete of course buna ateba excitement nere ororo ase chisukuru nga sports chiaikire sawa, basaba ebasi bagenda, be banyara koe kogosori bairane ase esukuru. Korende ande ake, advantage ki advantage ki nero nero ororo ya ogoproceed to goproceed to the next level, privileges nchire ororo gose bado na ogosuka togochia bositwa ase eng'encho ya ogosuka. By the ekero go participate ase competition winning is a sure way ng'a nokorete practice naende omanye ntobwate passion ye emechieso eye. So intwe buna chicoach ekero gwa advanced buna gese omwansa gwateba advanced aitire kefa gochia motwe you can see he is happy. But for the first time close to 5 or 10 years Yeah, he's- agosoka korwa he's- Kisii he's County kona happy. the next He's level happy. ya There is that- there is basketball. that- There is that happiness, there is that exposure of the players now to the next level because now they have proved that they have the talent and they can move to the next level. A coach also gets internal satisfaction. Nkare ekero teachers bakabeire promoted because they have bagaire abanto bakaire chitimu nationals kare used to be promoted lakini siku hizi we only nurture talent. Ekero okomove to the next level it is your happiness that you have coached, you have made sure that you have beaten the locals, you are moving to the next level. There is satisfaction, otherwise we don't have ntobwati monetary whatever. It is passion, satisfaction like that. Actually according to kende syllabus ya curricula, it is good that you move, it is prestigious. Omove ogende regional, ogende nationals, ogende East Africa. It ends there. But again you expose the players, these players to the next level after form 4. Naki ase bionsi pi atebire, egento kero kerakore, is there anything that can be done differently ase chigosori chirinde chitware obwansu obonge naende ake motivation enyare komenta? Eh, I, I think ase okorora kwane especially chisecondary chiaito no my colleague ateba the, the major success that comes along with the sports you get that satisfaction the winning mentality you get excited you know that one alone makes you comfortable abarende we are looking at maybe as we move on enchera bararigereria these sports gose intwe tokonacha talents ekero twanachire talents we hand over these kids bagenderera gochia bosio oyo okogwera ase agiya naende baria bakominyoka gose ake omopira nabo okonyora at least ogenderere ecareer yaye gochia bosio arosirie obogima bwaye. Lakini ase ase ensemo ya coach na Dickson ateba we should have a system in place like consideration ya coaches baria ba omonto otekire the effort go identify etalent ere ase omwana amoire egetii naende omanyete bono omwalimu ogosoma ekerasi ime a create time atraine omwana oyo amake the best out of this child. In terms of talent they come out. There should be a better way yoko remunerate omonto oyo iga. Initially twabwate promotions and I think something we want to call upon na ase the, the, the TSC and the ministry they should consider these coaches kobaa promotion because they are building the nation in terms of talents eh? And you know currently Kenya talent pays. Then number two, they also look at enumeration. At least it's good iga coach amekire an effort, you spend a lot of time with the team, gotrain abana, at least gokwa progress gochia another level, bateme ko improve that small token. Maybe nabarigi nonya na around 100,000 kwegwa, I'm told ekero kwere team East Africa, maybe Dickson can tell us more. Nabwate notes. Nabwate some notes. Buna ekeki eri nengiya egocha, Eri nengiya sana. gwachire gwaikire Nengiya, ororo naende nengiya. kweranire gocha. Nengiya. At least nabo nabo oragore nonya na ekerogo egento gekorwa naki nachiete East Africa. You know that's a very good encouragement. Kandi nebicha. So bono enumeration, promotion na komenta more financing ase sports eratokonye ase eng'encho yokonacha talents. Alafu egento kende ntagete gokwanera especially chisukuru chiaito echi iga chinene chibwate abana abange okonyora population more than 500 gochia igoro. Ecurriculum siku hizi ere more of academic oriented. So kera egento okonyora naye goika chinsa chiria saa kumi, okonyora still abana babekereire there is a lot of pressure ase enchera ya amasomo. Tori more interested na amang'ana ya chimean score. So it is good also I think we try to bring out toteme ko easen chicurriculum chiaito in schools erinde ntomaete na success ya omwana for healthy growth ya omwana Nebwate spiritual, nebwate mental, nebwate physical, all those perspectives eh, we try to bring abana bare all way round in the society because literally nabo nateba na onye omwana taikoigwa buya tari omuya ase ekerasi, lakini aminyoke buya igo okogwini chigoro ribere isato, omwana oyo obere more successful kobua nonye professor gosoma university. So success esukuru can be used as a platform, ekebekerero through which omwana ara discover etalent yaye. Onye ere ase ogosoma, agenderere asome abe omonyagitari. Onye ere ase sports, aegwe ribaga riria expose etalent yaye, alafu anyore ase aragende, kagoansa go practice the talent, akonyora naye pia amejiendeleza kwa maisha yake. So naki nagoteba ng'a at least those are the areas, barigereria coaches mono, erinde totame koigura sports yaito ase ase ecounty. Ndake naraganete konde omotima okwo korende Dickson agontebia ndake epoint ero ekomosamba timanyeti chibesa chia regional okwa chia international ogokwanera gose nchiri chi. No, I want to talk about the motivation eh, omwase agoteba. Motivation ya bono training iga, egochakera nationals gochia igoro. Lakini ekero obwate timu kogenda East Africa nabo ogocha ogore epikipiki. Serikali. Nabo because payments in form of dollars. Once gwaetirie etimu yago gochia East Africa, kwabuire national kwabe number two, three, remuneration is there. Egento okoegwa aria nabo ogocha iga ogore chingoko nonye ikomi ochake gotuga. So coaches should be motivated, chikochi chiaito, train chitimu kabisa. Either it's handball, basketball, rugby, oboke mbore motware East Africa, ekero gwaikire oo, nabo okonya gocha na egento ekiya nka, naende okonya gwa expose na talent ya abana baria barorekanire, korwa iga aria buna athletics nabo bache baria kominokera Kenya junior, the national team scouts are there, they will pick your players from that school and most of the players have been assisted. Onde akiayunga tiari agoteba na ensemo ya Facebook ndoche iga Boniface Ongeri agoteba buna Nyanchwa boys never disappoints I think next time they are coming with no mercy ande akebwente kogosareria ande ake oyio amekane buna Boniface Ongeri tochi konda omotimoko moke igo tokoirana bono torachi gokwanera ake iga eng'ana erengete Dickson amang'ana a rugby ake igo naki are ime ya Kisii County Nyamira County tomanye goika omoeri bw'egeikaro twabwate bene ki'omoroberi bw'echigosori. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Maete chibesa nkoruku chire amarieta amange sana, ekeboko, orwenyi, you know, amagomba, tunda chinyinga akarangeria omwana omwabo, bono chintunda echi chinyinge make use obwoyo mbotakeire, esukuru chiaigoirwe you know, abana mbatakeire ebitabu, omonto nkwebware chiribu iga ikomi, kera rituko omonto nkobware 10,000 na mwiso bwa ewiki. Elfu mia mbili ogopocket bwesike ori my friend. Aye ng'ai ogotigara? Okobua nakwo omogoko oo aye. Igwa, igo okogenda ase esimi yao ya komo. Genda ase ebaybill, business number 8888090. Igo rioka gwakorire amang'ana ayio. Okobeka emia eyemo yoka iga. Buna okobeka chintunda chinyinge, echansi yao y'obobui iga ere igoro. Chintunda chinyinge akarangeria omwana omwabo. Bono chintunda echi chinyinge make use. Egosori eye y'okwebwera enengo nigo yancheire nekeombe gia PCLB nenamba ya 002660. Egosori eye ney'abanto bare emiaka ikomi na etano na etato gochia igoro. Inee! Aye nomoonia bwe chianga chia mitumba chiria chi'abana, naboigo abanto abanene, na nigo otagete gochinyora geka kiang'e? Bono Mama Tefi Mitumba Bales nigo agokeereirie esabari entambe na kogochiretera goika gesieri na monwa. Buna bono we have advanced other than emesigo twabwate last time, ntobwate emesigo ya 60 kgs household roomage, ntobwate chi men cotton pants, chishati, chisocks chia ball, ntobwate emesigo ya Canada na emesigo ende ya korwa China different types. Otarere ime y'omochie o Kisii ase enyomba ya Imperial opposite St Jude, eroom namba eyemo amo na namba ibere. Naboigo enyomba ya Uhuru Power, first floor, room number 350. Ekero okogenda daraja mbili, aka esimi bono na kobeka eoda yao. Nko advise tore chicustomer chiaito on which bale bagochaka nabarobwo especially abageni baria bagochi gochaka ebiasara. Ngotoma tore emesigo nonya ngochi Narok, Kisumu, Eldoret, Migori, Awendo, ntobwate customers from all those sides. Mama Tefi Mitumba Bales, enyorere chianga chia mitumba ase rigori ri'ense, naboigo ase egeka kiang'e. Ekero ore ase omochie bw'Ogembo ne chinsemo chietanaine, eduka ya Mark Electricals Wholesale eyio ere registered contractor nigo ekoonia chi floodlights chionsi, distribution box, chicable chionsi chia wiring cable, dropping cables, ne chinde chinyinge. Mbabwate power extensions, sockets, switches, chimeter boxes, lamp holders, insulating tapes, conduit pipes, showers, testers, pliers, earth rods, solar monitoring lamps, solar floodlights, CCTV cameras, TV wall brackets, main switches, cutouts, circuit breakers, consumer unit, snake lights, cable ties, changeover switches, nebirobu bionsi goika biria bia fluorescent tubes, TV aerials, cooking electrical coil, ne chigas burner. Banyore ime y'omochie bw'Ogembo ang'e ne stage ase egeteseni gi'okobekera chigari amaguta ya Mko. Gose obakere esime ase enamba enoti isano na ibere, ibere isano na isato, isano, isato, eyemo, kianda, isano, inye, gose enoti isano na ibere, ibere isano na isato, ibere mara gatato, eyemo, isano na isato, isato. Mark Electricals Wholesale, ase obokoreri borang'e nasore. Ekero otagete otware oboremu nomong'uso bosio bw'abanto, enchera neyemo yoka, Palamax Executive Spa and Barber. Aiga nigo okogingerwa chinchera chiiya na chiria chigosonana naye. Tari igo rioka, mbabwate massage ekero kwagingeirwe na gokorerwa steam bath, pedicure, manicure, gose okorosigwa chinchara chiria chi'amagoko ne chi'amagoro. Nkorusia bare risankwa riria riarabokire na kororekana bobe, nkoonchoreria bare etukia erangi koreng'ana buna oraganie. Noo bare ime y'omochie o Kisii ase amaagacho a Kwanza Plaza, rirongo ria kabere ase ebaara ya Kisii Migori Highway. Aka enamba eye erio obanyore, enoti isano na ibere, enoti kianda, isano na ibere inye isano na ibere, isano na emo isano na isato, eyemo. Parlour Max, Executive Spa and Barber. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Mbuya mono omwanchi bwensi kore kobwatia amang'ana ye chigosori korwa iga ase Ndizi TV ase togochi gokorera ande ake eraundi eye yomoerio amang'ana arengete rugby ye county ya Kisii korende toranyare gokwanera ande ake naki ebitii biaito bire chisukuru chiaito naki chire ndagani torore egosori eyemo yarenge gati esukuru ya Cardinal Otunga Mosocho amo na abamura ba Nyamagwa Boys torore ande ake naki baria nabare kominana ase egosori ya rugby fifteens. Rugby fifteens nabagosori ikomi na isano ensemo eyemo ikomi na isano ensemo ende Bagotiemana kobwatia omopira oyomo o rugby. Boss, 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 pita na huku. Ah, Ndemo JR. Unasemaje? Kazi safi bwana. Naona Salama umefika kabisa. hapa. Eh. Fuatilia fuatilia hivi vitu. Sawa. Haya. Andake chabo na chama ngana rangi korwa ase egeti ase chitimu chionsi ibere korende andake chifinal inchiaera na nimaete Kisii School is a powerhouse amang'ana a rugby nake naki chiaera. Eh, ase rugby 15s Yeah. nagwakwana eh, Kisii School yaaka na Nduru Boys finally and I think uh, unlike in handball that was a fair final because the the deemed best schools in that tournament Nduru Boys and uh, Kisii School walibarakana balenge chitimu chingi yakuru bachagete tournament walikuwa wanaonekana wako wazuri so waomera na final in the final remember Nduru konyetera itu na timu ende yonsi na Kisii konyetera itu na timu ende yonsi nikero bake nare nkorora lakini nachikoa nande at the interval anyora na konya Kisii School ba banyonsire Nduru konyetera anyonsi ande ekero ba mopira oera bari bare gokochia nde na Nduru never made a try onywetiri baga yokonyonsi but they are good bono bari bare korire omocheso reka tokori omocheso Kisii School na Nduru ase rugby mono mono ebare goteba baria bakoria ate na Nduru Boys maete yabwate rugby sevens. Na rugby sevens ne omopira obwate chisabu chinyinge players nabake the time is limited and the space nenene Yeah. so tactical it's a tactical game speed tactic nebindu bono ate na maybe sachine Nduru Boys bare korekana barenge very tactical and bagokombea Kisii School Kisii School bono ya konya ya build on physique abo igo egento kende batamaete nkeri na ase rugby 15 Kisii School has invested in that field the boys are psyched even now from ones who are playing today the rugby 15s mbachete last time Nairobi Prescott etournament eria yarenge iga aria bagaka bake efinali lakini bakarusiwa ase efinal so they finished number two bakairana back bagasoa etraining mbachete St Mary's Yala around 3 weeks ago etournament yarenge aria. They met ne chisukuru chia Nyanza na echinde korwa Western. Kisii School lifted the trophy. Actually, to make it funny, baumerete na etimu eria baagete Prescott Nairobi, eria yabasogeti. Bakaumera nororo, bono Kisii School ekabasokia. Timu ki? Tinkonyora are erieta lakini timu ya Western tinkonyora narenge ororo, gose narenge training Kisumu. So, ekero bacha the boys eh, bachete bare so much psyched. If you watch their training, bachieti after ngoiga abana bano baenge school for the love of the sport. Saa kumi na mbili chia mambia onye baregeti igari bagokora body work, bakora speed, they are put on their paces by the coaches. There is a passion in that game. Nabwate abana bakominyoka babere ba rugby ase egete kiane athletics team nabwate. Lakini bangete gocha kogenderera kominyoka ase ki? Bagateba their mind ere ase rugby. Mbakorwa bacha gokora ki? Bacha kominyoka. So I think Kisii School have a good team. Naye ba baitanduru as we take the two teams to the region. We are expecting ne target ye team eri ya Kisii School noko win nogoika nationals. First of all, baike nationals, then they lift in the nationals. Ntobe ase obwenkane chinsa chiachire lakini tingosiekera isiko Dickson takwandera rugby boronge rugby yamuragirie emiaka ebenge narenge referee andake ngigera igoro ya rugby yaragusia iga. Rugby ya Gusii has continued to grow. Mnaona since 2021, 2022, na this year, rugby has continued to grow in these big schools, but not in small schools. Why am I saying rugby ya growing? For the first time, we had a team in the national semifinals, Nduru Boys. Naona timu chiachete bono rugby 15 siga their standards has improved. Their standards in the sense that kuru quarters to the semi-finals, the competition was high, so that the big boys now with this competition. Today, the final, the skill level was high. The two teams, Nduru Boys and Kisii School, the standard is now high. And I hope it will go to another level. We may lift this trophy regional. Kisii School is taking this. Yeah, I'm optimistic because the standard now already and the training those boys have undergone is superb. And what we saw today in the standard, yeah, international, yeah, national. Another thing about rugby is that I'm pleading na sports fraternity of the secondary schools, KSSA, to invest in rugby. Because rugby is only played in Kisii School, in Cardinal, in Nyabigena, in Nyamagwa. in Nyamagwa, in Sameta. And Nduru. And Nduru. This is where it has been all the years. Since 05 up to now, this is where it has been. Tutokonyora wano other schools to come in. Echinde chikuta chiacha muna riomo ya chalimu. And they only participate. Bacha gotema. Bacha bas by Scott Kisii School na Cardinal na chiaba Sameta yakoraki. Chiaga na mutu. Although generally, our standards are improving. The reason as why most schools don't have rugby, they believe it is a risk game, and also the facilities in rugby are expensive. Ndakendaga ninkona chake senchu ebiro chebiro biachire sana nimete rugby ninjangorete burunge rugby tukwane ase oboime korende mbuya mono ase bari batogotwechakera omochakano gwikera bono iga ndaba inse chitaika 30 seconds monyare kurung'ana yeno ya omweri na mokwani bari barabe babarigerereti mbachiko bari na obokima marogoba. Okay, mbuya mono ndemo inche naakire mbuya mono ase eng'encho ogocha iga ase amang'ana sports ntagete ku appreciate gose gwakera mbuya mono our coaches bari bachagete go prepare chitimu from the zonals in our sub.